Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta bek den nos programa di deporte manera custumber di djaluna pa djabierne pa duna bo informacionnan di deporte tanto local y tambe internacional. Anto awe nos ta ey cu mas informacion di deporte pa bos dan. Nos tin den studio hunto cu nos e portugues manera semper. Bo sa algo di Erika? Mi ta yama Erika y no ta contesta telefon. E ta ey si? Un saludo, un saludo pa Erika. Un saludo pa tur nos oyentes awe. Mi ta bay menciona nomber. Alipio, menciona na Alipio. Ne Alipio? No, no, Alipio ta bin conta e cabey blanco nan. Si, un saludo tambe pa tur hendenan cu haci aña awe tambe un pabien pa nan tur. Tambe pabien na Boneiru. Boneiru a manda cuater burico Aruba cu machete pasobra parce cu na Na Aruba ya no tin buriku, nan manda kuater buriku di Boneiru pa ku machete. Oye Feliciano, abo no ta den buriku na ei si no? Bo ta na amba keda kas, bon bai bon bai ku machete. Kuater buriku ante e rubianonan no a keda kontentu pasobra Boneiru a manda kuater buriku ku machete. Bo a tende ku ei? Miskiña, miskiña. No, ta kontu tempu a importá bestianan, a importá hende. Sí. Bo ta mira, bo ta mira ku ta ègt, ègt, ègt. Bo sa, no tin nada di hasi. Anto e ora ei ta presentá un kos asina ei, anto ban gar'é, ban hasié un sensashon, un lokura. No, no, Por ta e no, no, burikunan no, ku tin no. na Aruba ya no ta sirbi. Nan manda buska cuatro burico cu ta sirbi ki nan cu machete manda na Aruba. Aruba mester keda contento no. Ke men cu ora cu por ehempel un damita bini for Fo'i di Venezuela, Colombia tambe, Colombia cu con anto e ora ei si e bin Aruba anto e ta paso e muhernan di Aruba no ta sirbi. Ban No, ban serio, serio, ban ban serio ke stop cu di nan. ta miskiña riba e islanan aki. Asi. Ta yen di problema pa soluciona. No e pantominanan chikí chikí nei ku no ke men nada, señores. Ah, Feliciano. Sigur ku Aruba ta yen yen di problema. Awor nan ta pidi ku Hulanda ta duna Boneiru sen, dikon nan Aruba no ta pidi Boneiru sen? Oh, nan mes pidi Hulanda no. Nan pidi Hulanda no. Den Reino nan ta meskos. Sí. Ta nan ta kere ku nan ta masha pais. Ya. Feliciano, la nos ban start ke parti deporte pasobra nos tin hopi noticia di deporte, pero men ke esei la nos ban ku un cancion, no? Ya ku nos a papia ku di machete, nos a papia di bakoba. Sí. Nos a mand'é pa e Arubianonan. Bon, si, ta Chandler ta biba na Aruba to. Ku tu, chete ku tu. Tucu no ta manda pa nan. Esei tremendo disco di Samuel Jacobs. Un recover de disco di Bacoba anto lagando Shandel mes cante Shandel Beaumont di Rincon anto cu Fuyan Boys tremendo cancion sigur sigur e cancion ta bay dal duro de nos papia un tiki di cultura tambe ta nos cultura esaki tambe ta no nos ta manda Bacoba rond mundo pa tur hende si. Shona, nos ta den nos noticia di deporte, carga cu informacion di deporte. Ayera ta tin All Star Game, ayera National League, despues basta aña ta gana den, la nos dal nos bril pa nos mira kiko informacion ta bisa nos. Despues di basta aña National League ta gana American League den All Star Game. Nos a mira actuacion tambe di nos Ozzie Albies y tambe Kenley Jansen cu a Tambe a dun mee den e e e All Star Game di ayera ke Ozzie pa parti di National League e ta di Atlanta el a haña dos turno na bate pero en en dal niun hit el a bai di dos nada no manera nan ta bisa den baseball y aya banda Kenley Jansen a drenta un tercio tira un tercio tira un ponche a sakele bek y pero den kousa perdi. Albies a gana Kenley Jansen ayera den All Star Game aya na Merca y tur cos ta pendiente pa Baseball Liga Grandi si continua djabierne awor cu diferente wega cu nan tin pa e di dos parti pa loke ta trata Baseball di Liga Grandi. Nos wak e informashon nos tin e susea. Amo para ketu e muchanan di Little League di Kòrsou no, di beisbòl nos keda riba e parti ta bon pa nos trese e parti aki dilanti. So hopi bia nos a sigui e selekshonnan di Little League di Kòrsou. Den e weganan ku nan ta hunga den Karibe pa saka kampion pa bai Willemsport. Anto nos por kuminsá na bisa bo ku e selekshon di e ekipo di Kòrsou parti pabou ayer a gana dos wega. Ma hopi interesante pasobra e selekshon ke a biaha na bai San Domingo, anto ora nan a yega na San Domingo nan a keda pegá pa motibu di awaseru nan mester a pasa un dia na San Domingo. Anto pa despues nan bula e siguiente dia trempan anto yega Puerto Rico ya pa nan hunga dos wega riba e mesun dia ku nan ta tatei. Anto nan a sa di sweep e double header ku nan tabata tin. Nan a gana Aruba anto ku un otro selekshon ku a partisipa. Nan a gana tur nan dos weganan ke maki nan bo ta keda mira ku den beisbòl di Little League den region di Karibe i mundialmente Kòrsou ta keda un di e paisnan, islanan, selekshonnan. Hopi biaha nan ta partisipá ku dos selekshon, nan tin liga pabou, nan tin liga meimei, liga pariba. Pa ho años kaba e selekshon di beisbòl di Little League i tambe Senior League, diferente di e leaguenan ku nan tin na Kòrsou ta duna bon papel riba e parti di internashonal. Nos sa di esei for di mucha, for di Gerald Dunlop nan aki, for den tempunan nos ta mes tabata mucha, nos ta kòrda e selekshon di Little League ku Gerald Dunlop nan aki den dje, ora ku nan ta bai Merka hasi estrago ya, segun Gerald Dunlop nan aki a sali supkampion, nan no a sali kampion, ta un di e selekshonnan si ku a sali kampion di na Willemsport mundial, kampion mundial na Willemsport. Esei ta loke ku nos por informá bosnan pa loke ta trata di deporte. Manera nos a bisa bo Liga Nashonal ku viktoria despues di diesun aña den All Star Game. Nan a gana di Liga Amerikana ku skor di 3-2 ayera ku horon di dos kareda di di Elias Diaz y den cabes di ocho inning. Liga Nacional ta bin bek pa gana Liga Americano ayer cu score di 3-2 cu un victoria cu e victoria aki Liga Nacional ta logra su prome victoria den All Star Game for di 2012. Prome cu esaki Liga Americana a gana nuebe sigui. Na 2020 no tabatin All Star Game pa motibu di e pandemia di Covid. Awor aki Liga Americano tin 47 victoria na su fabor y Liga Nacional tin 44 den historia di All Star Game. Camilo Doval a gana e wega aki como e pitcher ganador y pa loke ta trata e yu di Kòrsounan di All Star Game, Kenley y Uziano, tur dos a logra mira accion, Kenley tira un tercio y a poncha e unico bateador cu el a enfrenta. Y pa loke ta trata Ozzie Albies, el a haña dos turno pero no a logra conecta. Y nos a trece esey pa bo tambe djis awor y tambe pa loke ta trata e parti di baseball All Star Game di Grandes Liga. Tambe nos tin weganan programa den Grandes Liga. Ta weganan ta sigui den Grandes Liga djabièrnè awor, ku ta dia 14. Bo ta bai tin kantidat di wega di Grandes Liga kaminda bo tin ekipo di nos wak pa bo nos ta bisa bo, nos duna bo informashon korekto. Nos tin djabièrnè bo tin Phillies ta enfrentá Padres djabièrnè na. Banda di seis or di atardi, Marlins, Orioles ta di bishita na Marlins, Pirates ta di bishita na Giants, Blue Jays di bishita na Diamondback, Reds di bishita na Brewers, Mets ta kontra Dodger, Atlanta Brave ta na White Sox, Ranger ta na Guardians, Chicago Cubs ta na Red Sox, Royals ta enfrenta Rays. Bo tin Cardinals ta na National, Washington National, Rockies kontra Yankees, Angels kontra Astro, Athletics kontra Minnesota Twins, Mariners kontra Tigers. Esei ta tur e weganan ku ta tuma lugá djabièrnè den Grandes Liga. Aya na Merka. Esei ta loke ku nos por duna bo. Awe ta dia di Copa Oro, su semifinal tambe. Manera nos a bisa bo, ekipo di Jamaica ta enfrenta. Mexico awe, Merca contra Panama. Esei ta e dos weganan ku tin awe den kareda di seis or shetor djanochi. Despues bo tin esei ta e prome wega Panama kontra USA i bo tin Jamaica kontra Mexico mas lat den anochi. Esei ta weganan pendenan ku ta sigui Kopa Oro. Ya, tin bia nos ta wak e weganan gewoon via di Facebook mes of via di YouTube sigui ki informashonnan ku ta drenta. Hopi bia pa nos wak kon e weganan ta sigui desaroyá. I fin di final, fin di siman ta e final di Kopa Oro tambe. I despues pa dia 20, e otro siman ya mes, nos tin tambe Kampeonato Mundial di Futbòl di FIFA di damas tambe ta ranka sali. Na Merka tambe nos a komprendé, segun nos ta hera. Ayer nos a trese tur e paisnan, selekshonnan ku di damas ku ta partisipá den e parti di futbòl aya na Merka pa loke ta trata Kopa Mundial di Damas. Biniendo bek aki na Boneiru nos bai pasa nos tin e ekiponan ku ta bai hunga den kwart final di Bonaire Day Cup ku ta Kopa Dia di Boneiru. Esei ta den luna di ògùstùs e weganan aki ta sigui. Otro luna lo bai tin e kontinuashon di e torneo di futbòl organisá pa FFB. Aki na Boneiru esaki unda ku lo ranka sali ku weganan di kwart final buskando esnan ku lo pasa pa e final i siguidamente i tambe e finalistanan pa ku e esnan ku ta pasa pa semifinal i tambe finalistanan pa ku e torneo ku ta komo kalentamentu pa temporada binidero na dunel e nòmber Kopa Dia di Boneiru, Bonaire Day Cup. Tur esaki despues ku a hunga e buelta regular den e dos diferente poolnan, gruponan, unda ku esnan ku a pasa pa e buelta di kuart final a bira konosí. Inkluso ya tambe tin skema pa ku e partidonan ku lo hunga. Bálido pa kuart final aki ta Vespo lo topa ku Arriba Peru. Amo ta mi team amo. Arriba Peru ta enfrenta Vespo. Arriba Peru ta fuerte, Vespo bin bon, pasobra nos ta fuerte. E ekipo kampion di e ultimo añanan na Boneiru, ku ta Real Rincon, lo tin ku. Real Rincon lo tin ku enfrentá Uruguay komo kontrinkante. Young Boys lo topa ku Atlético Flamingo miéntras ku e último dos ekiponan ku tambe ta den kuart final ku lo enfrentá otro ta Vitesse kontra di ekipo di Estrella. Pues for di e ocho ekiponan ariba menshoná e kuater ganadornan lo pasa pa semifinal i despues e periodo di vakashon eskolar na momento ku bala bolbe lora Na e isla di Flamingo e torneo ta programá pa kaba nèt den temporadanan di Dia di Boneiru. Segun mi e wega final ta dia fin di ògùstùs, 30 òf ta 31 di ògùstùs. Nos a wak e skema pa bisa bosnan un dia di e ora dianan ta mas serka. Éksito na tur ekiponan. Nos ta verwagt ku nan tur lo bai prepará bin bon. Kòrda bon shownan ta wega futbòl tin, no ta wega bòkseo tin pasobra ayera Nos director a manda un noticia basta ferfelu di henter di un bululu cu ta tin den un wega di amistoso tristo. Hopi tristo, un wega amistoso ta caba na bringamento cu cruel cu yamamento di polis. Ke men no ta na nos hermana isla, no ta na Boneiru so e ta sosode, e sosode na Kòrsou, e no ta mester sosode, e ta sosode na Aruba tambe, anto e ta sosode na diferente parti di mundu tambe, anto e kosnan aki no ta bon, bo ta bai un bala, si bo ta bai pa bringa bo tin bai den e deporte di bokseo, ku karate, ku e partinan ku spada, ku einan bo tin ku bai pa bo si ta bringa bo ke bai bringa, si. Ke men di, si, ku machete, si. Anto, di parti di, e ta un wega di, un wega di amistoso ku a bai entre Scherpenhei i ekipo di Jong Holland, ku a tuma lugá, nos kere na vèlt di Jong Holland mes e wega a tuma lugá. Anto. Despues nan di, no, wega di bala no. No, no tin mester. Anto, pa un simpel un kos ku por a evitá. Asina, anto nos a komprendé di parti di hendenan di Young Holland, nan no ke ni duna niun deklarashon riba e suseso ku a tuma lugá. I aya banda nan bo tin di parti di Bob Bernabela, Kenneth Bob Bernabela, ta bisa ku un algu ku no mester a bira un problema a bira un problema. Un kos ku no mester a bira un problema a bira un problema. Kosnan ki no ta bunita pa e deporte nos ta djis kompartí tòg loke ku Bob Bernabela ta trese dilanti. Nos a mira e notisia tambe ku nos direktor a share ku diferente di su Kompartí. Kompartí. No, so Feliciano no por share. No, el a kompartí e informashon ku diferente hende ke tin den ku ta den su ret. Asina den bo ret, no? Si. Si, den su ret el a kompartí e informashonnan ku nan. Si. E komunikado di Bob Bernabela ta bisa, Ayer anochi na stadion di Jong Holland tabatin un kaso di maltrato kaminda un hungadó a keda heridá. Esaki tabata den un wega di training entre Jong Holland i Skerpenè. Stalin Lopez di Skerpenè aparentemente a keda agredí pa vários miembro di Jong Holland. Entrenador di Skerpenè, Kenneth Bob Bernabela, ta kondená lokual a pasa ayer anochi. Segun e entrenador, tur kos a kuminsá ora den un hugada Sterling su man lo a dal e hungador di Jong Holland den kara. Despues di esaki un otro hungadó lo a pusha Sterling abou i segun dirigente di Skerpenè a sigui splika, vários hungadó di Jong Holland lo a yega serka i dal Lopez kòp ora e tabata bentá abou. Bernabela a enfatisá ku esaki ta algu hopi mahos i sigur pa un wega di training. Bernabela a trese dilanti ku nan a risibí invitashon pa e weganan di training serka Jong Holland i lamentabelmente e suseso aki a tuma lugá. Un algu ku no mester a bira un problema a bira un problema, Bernabela a bisa. Ke Mandy Feliciano mi ta invitá bo bini na mi kas pa nos interkambiá. Anto ora bo ora bo kere ku ta bala bo bin hunga mi ta bisa bo bin serka mi pa mi bati bo ku skòp. Ta kon? Mi ta invitá bo bin mi kas pa mi bati bo. No, ta kon? Bo ta bo mester trata bo bo invitado manera un rei na kas. Kosnan aki no maos bisto. Anto e hungador ku tabata envolví manera nan ta bisa simplemente a su man sin por a yuda a dal Ash Ash Bernardes. E kos a sosodé anto ku no ta ni e hungador ku haña e sla durante di e wega tabata envolví. Otro hungador a kore bin dal esun ku a dal Ash Bernardes. Oh, wat een volk! Ya. Kedando riba parti di nos switch bai positivo bek, nos ta riba parti negativo pero nos ta djis highlight pa bosnan sa ku ey, ku nan aki no mester sosodé. Jong Holland preparando pa Club Shield kon ta para ku nos kampion di Boneiru ku ta Real Rincon. E tambe inskribí pa partisipá na e Club Shield di Concacaf. Jong Holland si ta bai atrobe, no segun nos ta pa di dos aña konsekutivo Boneiru no ta partisipando. Su su ekipo kampion no ta partisipando den Kopa Shi. Segun e informashon ei nos tin, e ekipo kampion di futbòl na Kòrsou, e trikolornan di Jong Holland ta preparando pa asina kompetí otro luna den e di sinku edishon di Concacaf Caribbean Club Shield. Ta trata aki di e torneo di futbòl ku ta konta ku e ekiponan kampion di e paisnan den nos regio, unda ku lo tin dieseis diferente ekipo den kompetensia. E torneo lo mira accion iniciando dia tres pa termina dia diestres di augustus. Ke men den luna di augustus nos ta bay tin ta bay tin e weganan di Club Shield di Concacaf. E ta bay tuma luga na Saint Kitts and Nevis. E campeonnan di Corsou ta preparando pa representa Corsou dignamente unda cu nan ta parti di e grupo A ku ta konta tambe ku ekipo di Junior Stars di Sint Martin, kual ta e promé kontrinkante pa e ekipo di Kòrsou. Seguidamente trikolornan lo topa tambe ekiponan di Sint Paul's United FC di Sint Kitts i Metropolitan FA di Puerto Rico. Terminando komo promé di e grupo, nan lo pasa pa e semifinal unda ku e dos ganadornan lo ta den enkuentro final. Mientras tantu, preparashonnan ta tumando lugá tantu riba e riba i pafó di tereno pa asina kosnan ta kla pa sali pa e torneo aki. Asina ta ku Jong Holland ta den Caribbean Club Shit i na Boneiru nos no sa. Si bosan tin informashon pa bisa nos, kon ta para ku nos kampion di Boneiru, Real Rincon, ku Real Rincon ta kla òf ke ta partisipá òf ku e no ta partisipá i kiko ta e motibu. Lo ta bon pa nos sa ta kiko ta e motibu ku nan no ta den Caribbean Club Sheet e aña aki. Ei ta un informashon ku nos a kompartí ku bosnan. Manera nos a bisa bo, Merka kontra Panama den Kopa Oro i Jamaica ta enfrentá Mexico. Esei ta awe. Kedando den futbòl, Saudi Arabia awor ku tremendo oferta pa Paul Pogba. Ayayay, homo no, Saudi Arabia! E kaminda ku nan ta pone un, ora bo bai un bala ya nan ta buta koba un pos pone na bo nòmber. Laga plaka drei. Nos. Real Rincon ta na Colombia ora ki cos ei ta hungando. Nan ta bai Colombia anto nan ta bini kuater di augustus bek. Aha, Real Rincon ta na Colombia. Nan ta ku vakansi na Colombia. Nan ta ku Colombia pero e pregunta ta ku nan ta participa den e Copa shi ku ta hunga augustus. Esei, nan no ta den ki ta motibu ku nan no a bai participa ku ta financieramente of. Ta ki ta e motibu ku Boneiru no ta den Concacaf Club Shield? Nos tin yamada ta drenta. Saudi Arabia nos a bisa bo ta tin un tremendo oferta pa Paul Pogba. Nos wak kuantu sea nan ta bai ofresé Paul Pogba shen miyon euro plus. Dor ku nan no ta na Boneiru, nan no por partisipá. Mi no ta kere ku esei ta e informashon korekto tampoko. Pasobra Concacaf, Concacaf Club Shield ta pa pa e kampionnan di e islanan, paisnan di Karibe ta partisipá den dje komo kampion di nan pais. Anto e ta un kompromiso ku tin ku bai na promé lugá, promé ku otro kompromisonan. Den e kaso aki, Real Rincon ta na Colombia ku vakashon ku nan hungadornan, pero ki ta e motibu ku nan no, no ta pasó nan ta pafó di Boneiru, ki ta e motibu ku nan no a inskribí pa partisipá? Nan no ta pais i vakashon. No! Nan a partisipá kaba, nan a kompetí i ta tin un dje añanan ku nan a bai, nan a yega por, nan a hera di yega kasi final di e torneo tambe di kos. Anto, ki ta e motibu ku nan no a inskribí? Pasobra bo tin ku inskribí na tempu komo komo ekipo kampion. Anto, pa bo ta den e tombola pa ora ku nan ta saka pa bo kai den kua grupo bo ta kai pa bo bai hunga nan. Ta p'esei bo ta saka kampion di Boneiru pa partisipá den e tipo di kompetensianan ei. No ta pa motibu ku nan ta na Colombia nan no por partisipá. Dikon no a wòrdu inskribí? Ibi sa, laat nos mantende Ibi, Ibi bo tin mas di papia. Randy, Sí. mi, mi tambe ke duna un tiki granito i duna bo mas forsa pa bo sigui papia i papia bèrdat. Kòrda bon, Randy, un ta kualke wega, ta wega di Concacaf ku Kòrsou ku ta nos besiña ta bai hunga. Awe Randy no por ta ku e presidente di FFB ku ta biaha bai rònt mundu bai wak Campeonato Mundial. Anto un wega asina ki di Concacaf ku ta yuda e hungadornan aki na Boneiru ku ta kampion di Boneiru ta algunan spesial, algunan ku nan mester ta kontentu ku Concacaf a habri e oportunidat aki pa nan por partisipá. Green, Randy, mi ta kere teki nan. Ok, Mi bon. tin gana di tende. Bo ta bai Dikon? tende, bo ta bai tende awor aki. Ke mester bo sera Sí, sí, lié, keda skucha, Randy. bo ta bai tende. Sí, sí, Randy, sigui riba e punto ei. Sí. Pasobra bo ta kohe fama. No, no, mi ta ei pa kohe fama sí. Nos ta ei pa No. trese informashon, e informashon korekto. Korekto. Bo sa dikon mi ta bisa bo? Pasobra bo palabra ta bèrdat, i bèrdat ta gana tur maldat. Ok. Masha danki. Bon, danki Ibi. Nos ta bai purba wak ku nos por haña kontakto ku Puriey, Carlos Puriey. Si e por tuma kontakto ku nos, el a tuma kontakto kaba ku nos pa e duna splikashon. Segun nos, Carlos Puriey ta presidente di Real Rincon. E ta bai splika ta dikon Real Rincon no ta partisipá den Caribbean Cup Sheet. Ke mei laga nos ban tende di nan. Pa nos sa ta kiko ta e motibu ku nan ta para. No por ta motibu ku ta na Colombia si ku vakashon. Esei no ta e motibu. Esei ta un biahe despues di e parti di Caribe Crucero. Nos ta bai tin kontakto ku Carlos Puriey di Real Rincon. Nos tin Carlos na liña? Felis atardi Carlos Puriey, bon bini den nos programa. Felis atardi Randy y un felis atardi pa Feliciano tambe. Sí, danki ku nos bai reakshoná rápidamente i pa duna nos informashon ta dikon Real Rincon no ta partisipá den Caribbean Cup Sheet. Sí, ta lo siguiente Randy, en bèrdat mi a tende e parti aki ta tuma ke mani ta bo ta komentando riba dje, pero normalmente e Club Shield manera bo sa awor ke ta tuma lugá den kuminsamentu di ougùstùs aki, pero normalmente e sa tuma lugá den mart, aprel. I nos a haña invitashon for di den, nan bisa esaki yanüari, febrüari, òf komienso di aña nos a kuminsá nos a haña e partinan aki. Pero e aña aki lamentablemente nos invitashon a drenta hopi lat. Di manera bo mes a mira el a bira ougùstùs, e invitashon a drenta si mi no ta erá den aprel nei. Na e momento ei ya caba nos tabatin e intencion di bai afo den den e mesun temporada aki. Financieramente, pa bisa bo sinceramente, no ta e motibo manera bo ta pensando ei, dicon pasobra ora bo participa den cierto con ta bisa torneonan asina aki, si bo ta inscribi cu tur bo requisitonan ta ke bende tei na ordo bo ta haña un aporte financiero di parti di Concacaf pa bo por yega na e lugar. Dus, financieramente esey no tabata e caso. Pero, locual ca pasa ta, door cu la cay den e mesun fecha cu nos tabata planea pa bay caba Colombia, anto ya, eseynan ta cosnan cu nos a cuminsa planea, no den aña aki, pero for di aña, si mi ta corda, mi ta, mi no sa si bo ta corda, cu nos tabatin planea pa bay Panama den prome instante na aña 2020, pero pa motibonan di covid ta presenta esaki no a tuma lugar of mester a para y esey a wordo verschoven te cu e aña aki numa. Pues di Panama reisnan ticketnan a subi di tal manera cu nos no por a bay Panama mas y nos a cambia ori pa Colombia. Di manera mi a trece dilanti caba. E fechanan a kai net den e momentonan ku nos ta regresando bek for di Colombia, pues eigenlijk nos ta yega bek dia kuater, anto bo mester ta tei, e kos ta kuminsá dia tres di mi no ta era, anteori bo mester tei dos dia promé kual ta dia promé di ougùstùs. Nunka di nos lushi bida nos no ta la, nos no ta, nos no por a logra esei. Pero Carlos, e motibu ei kiko bo mes ta kere ku ta e motibu ku e invitashon ta bin lat? Abo mes ta bisa e ta bin lat, kon bin e ta drenta lat di un organisashon manera Concacaf? No, wak, e lokual ka pasa ta e e sistema a kambia. E e manera di ku tabata tuma lugá antes, el a wòrdu kambiá kompletamente. Anto esei a pone ku segun ami el a haña un otro time frame tambe. Dus, nos bisa den e aña ki e andelante e ta bai tuma lugá den e temporada aki. Pues na mon di papia ora mayoria di e e e torneonan lokal, pues e kampeonatonan di pais ta tuma lugá. Dus net den e e promé ku esun kuminsá i net na final di e otronan. Ja. Oké. Pero voor de rest mi por bisa bo dikon dikon nan a kambia e manera ei. Mi sa ku e aña aki ta tin asina tantu torneo pa ku kual ku Concacaf mester lo atende kuné. Bo mes sa awor aki tin Gold Cup ta tumando lugá promé ke esei bo ta tin esun di kon ta bisa di clubnan tambe ka tuma lugá den luna pasá si mi no ta erá òf ta dos luna pasá dus Concacaf tabata tin diferente torneo ta tin Nations League tambe ku a tuma lugá. Dus ta diferente torneo a tuma lugá den e temporadanan ei i mi ta kere ya dor di esei nan e aña ta schuife op ku un par di luna ku lo bin tuma lugá den augustus. Ok, ke men bo ta konsiderá ku lo Es wòrdu mas, di ta schuif bin huntu ta bin ku. algo serka, ta bin algo serka. Ora bo inskribí, Renny, e no ta bisa bo na unda ta bai tuma lugá. Juist. Dus bo ta inskribí sin sa ku e ta tuma lugá na Kòrsou, na Boneiru mes òf te na Jamaica òf ergens anders in de buurt. Dus esei tambe ta algu ku ora bo inskribí ei, dor ku bo no sa ta na unda, bo ta keda den un incertidumbre, ok, ta kuantu sèn mi mester bai spar pa mi por logra yega kaminda mi mester yega. Pasobra yega bo tin ku yega, anto despues di esei tur kos ta sigui. Pues ta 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 kosnan nos bo ta esniki ku ami a trese dilanti tantu na FFB pa FFB trese na Concacaf ku shonan si bo tin e planea adelantá oy e aña aki ta tal kaminda nos ta bai bo sa ekiponan sa tambe ok pa mi yega einan mi mester di tal budget dus kosnan asina ei pero tanten ku esei no ta no ta definitivo bo no sa na unda ta bai tuma luga e ta keda e ta keda un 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 raadsel anto ya. Esei ta nifiká ku e e e nos por disi ki e budget por ta super bou si e ta na Kòrsou, pero ei mes e por ta super haltu tambe si e ta na un otro un pais. E pero I awendia i i awor en adelante nos tambe lo por bai pidi e e e kos ei, nos por disi e torneo ei pa nos hoste na Boneiru, pasobra nos tambe tin un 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 kon ta bisa un stadion ku ta. Ku lo por hasi esei. Ok. Ya. Ke me awor aki si nos mira, si nos campeonato ku ta kuminsá programá pa kuminsá sèptèmber, òktober, pa otro aña a kaba den luna di mei mas o ménos, no mester ta un problema pa e kampeon di Boneiru partisipá bèk atrobe den Kopa den Concacaf Club Sheet. Korekto. Esei no mester ta un problema en bèrdat, pero atrobe ya. E campeonato tin cu cuminsa caba den mei juni e ora ey trankil pa di tal forma esun cu mester inscribi por inscribi. Y e ta bay keda standaard Pero tambe tan cu ten cu no tin un campeon. E ta bay keda standaard tambe Mientras tanto cu cu no tin un campeon nobo. Randy, mientras tanto cu no tin un campeon nobo, e campeon existente cual ta Real Rincon mes tin cu bolbe bay. Correcto, Dus esey bo tin razon. Sí. Y ke Mandy ta buta ku Caribbean Club Sheet ta keda den luna di augustus den futuro? Esei si mi no por bisa bo, ta depende ki Concacaf ta bai hasi. Yeah. Ok. Pero lokual ku si mi sa ta ku e nan tin un sistema nobo ku ta e ta wòrdu hunga. Yeah. Casi mesun cos cu manera um, Nation League Nation así nee. Correcto. Bo tin nos bisa tres diferente te, um, kan kon bisa campeón regional, dus un di Caribe, un di un di um, um, Latinoamérica, dus um, kon bisa um, Midden America. America. Anto un tambe di e parti um, hemisferio Noord America, cual bo tin ora y Mexico, esun mas pisa e ora ey. Exacto, eseinan ta Bo yama ta haña Champions League, no ta Champions tera. League. Esunnan cu esun e, e campeon cu sali den esun Caribe ta re, ta haña un representacion den esun cu ta bay ke meni pa bay final. Um, den esun di Midden America bo ta haña dos of ta tres. Anto huntu ku esunnan ei bo ta haña kuater di esun di nortenan ku ta bai fur haña e ora ei e e e parti di manera e ya Champions League Club di Champions Concacaf, sí, League e correcto. ora ei ku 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 ta hunga pa ke men di di Concacaf. Ok, mi ta kere pa duna nos suficiente informacion. Bo tin algu mas di trese dilanti? Wel, ta asina manera bo mester trese dilanti, nos tin, nos ta pensa pa bai de vacaciones, manera nan ta bisa como Colombia. Ah, bo cuminsa tene español Esaki nan ta caba. trabou. A ber? Sí. Bo ta ahí? Dus, fin di luna aki hopelijk nos ta sali pa Medellin, Colombia. I lo ta dia kuater pa sinku di ougùstùs bèk na Boneiru. Ok. Pa nos kuminsá mesora e ora ei bèk den e Bonaire Day Cup pa no kaminda nos tin ku bai hunga e kuart final i semifinalnan. Ok. Bon, nos ta desea boso hopi éxito ku boso biahe di vakashon na Medellin i boso ta bai un ayana tambe? Wega nan amistoso. Um, no, nos no ta bai tin weganan amistoso. Um, ayananan mirando ku no ta full ekipo ta bai. Ok, ya, nos a komprendé esei. Bon, danki pa a duna nos e informashon korekto di boso partisipashon den Caribbean Club Sheet. E motibu di kon boso no ta partisipá. Danki na bo pa imporá drenta un rato asina. Ok, esei ta e presidente di Real Rincon ku nos a kombersá kuné ku ta Carlito Puriey. Nos a kombersá kuné, el a duna nos informashon dikon Real Rincon no ta partisipá i ya, ta nan ta mira e situashon, nan ta tin nan plannan kaba i ke kambio di henter e sistema di Caribbean Club Sheet ku Concacaf a bin kuné a hasi imposibel ku Real Rincon por bai. I betende, tur oyente tende, esei ta e motibu. Kedando riba futbòl. Na Europa Premier League, Premier League, Champions League, tur e e tipo league nan ku tin na Europa ya tambe nan ta bai apliká var tambe. Manera boso sa ku den normalmente den e sierto liganan, e kampeonatonan di Europa, Interleague ta kon a menshoná ku nan Conference League ku tur eseinan no tabata ta usa via var i awor si nan ta bai usa var den e e aña benidero. Aki, tantu den tur e liganan ku Europa League ta organisá, Europa League, Conference League, Champions League ta tin el e kaba, nan ta bai introdusí el e tambe den e parti ei. Esei ta informashonnan ku nos a kompilá pa bosnan, nos a trese nan dilanti di nos deportenan ku nos ta tin pa bosnan awe. Sperando ku tur e informashonnan a yega na bosnan agrado, nos ta bai terminá e programa awe i Feliciano ta toka bakob un ratu pa nos, mientras tanto nos ta bin ku e kasnan komersial. Omira Snack, Omira Snack ta abri for di shetor di mainta ku su pastechi, kroket, johnny cake, pan ku salada di galiña, pan ku ham en eggs, tur tipo di pan ku desayuno bo ta haña desayuno bo ta haña mainta na Omira Snack. Nan tin juice di lamunchi, tur tipo di juice tan fresku fresku, juice di parchita, tur bo ta haña na Omira Snack. For di mainta shetor bo por yama Lualen, Omar i Rashida. Yama nan na number di telefòn shete ochenta, binti ocho ochenta i hasi bo pedida. Tambe bo por hasi bo pedida trempan n'e mesun number ei, shete ochenta, binti ocho ochenta. Bo ta yama nan pa bo menú di merdia. Anto awe den nan menú di merdia, un mira snack tin lasaña, ribs tobá, Mochi di dradu i tambe balchi buni. Nos ta pidi fecha awor aki nos ta pidi Omar pa prepara e mochi di dradu pa nos pasobra nos sali programa taya nos ta bai come we. I awe tambe nan tin e famoso sopi di cabrito na Omira Snack. Nos tin Supermarket Peters Distribution. Ryan ku Miguel i tambe Jair Pieters nan ta ofresé bo diferente komestibelnan ku bo tin mester. Bo por pasa serka nan. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta pa shete or di anochi. Djasabra tambe nan ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or di atardi. Pa tur bo komestibelnan ku bo ke kumpra, bo ta bai na Supermarket Pieters Distribution Bonaire. Anto Carles Beach tambe. Ku nan trahando riba e parti nobo, renobando henter Karels Beach, e parti area kaminda nos konosé komo Zig Zig, ku tur e partinan ei nan hotelnan ku nan ta trahando riba dje. Ayayay, ta einan bo mester bai na airu fresku, kanti laman riba beach, bo ta sinta riba e pir di nan, bo ta sinta e pir ku tin hopi aña einan ku a akapará tur sorto, tur tipo di aktividat, bo ta sinta, nan ta sirbi bo. Platonan di kuminda masha delisioso mes. Bo por dal bo drinks, bo por sinta den un ambiente relahá. Einan na Carlos Bice ka Karel nan den un ambiente hopi trankil. Un saludo pa Karel, un saludo pa Jonas tambe, mi amigo Jonas y nan, pa Dudley amo, Dudley amo, Leonora, un saludo pa nan tur ei na Carl's Beach, serka Karel, e un di e restaurantnan di mas bieu aki na Boneiru, bieu no, di mas grandi, laat nos bisa asina, of no Feliciano? Di mas grandi, no no ta existi un Bonoriano puro ku no a kome na Carl's Beach. Feliciano me a kome na Carl's Beach. Haha. Nos ta sigui. Nos tin tambe Is Fiesta Box situá na Kaya Nikita, number sinku D, ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu un aña, awor aki na kaminda prepará pa dia di Boneiru, regata ta biniendo, kasamentu. Tur tipo di back to school party tur bo por pasa na e fiesta box y busca cos pa bo decora pa cualke actividad fiesta cu bo tin. Bo ta yama Reira Maria na 795 49 54 of pasa personalmente di djaluna pa djabierne for di nuebe or di mainta te cinco or dja tardi. Nan ta keda djis pega cu Omira Snack ey na Kaya Nikita number sinku. Pegá edifisio ku edifisionan ta pegá i nan ke men kumpra bo kumida na Omira Snack, drenta East Fiesta Box kumpra bo dekorashonnan tambe un bes. Nos tin Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. Aki nan ta mi amigu Gami bo ta haña. Gami ta ofresé bo tur tipo di tire pa auto luhoso, pa pick-up, pa truck, pa heavy equipment, tire, tube, tur bo ta haña serka Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. Bo ta yama Gami na number di telefòn 520 43 06. E ta situá riba Kaya Corona, e kaya mas e kaya prinsipal di Boneiru. Awor aki e kaya di mas drùk tambe na Boneiru. Bo ta haña Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. Anto ami riba e pista nobo riba mi ta buta buta fever. Feliciano mi a mira mi buta fever. Anto mi a buta asina ke. Huma bai laira, pero mi wak mi tairnan para ke tu repchi repchi nada nada nan gasta paso nan ta di Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV. Bo ke pega klenku rond bo kas, bo ke pega klenku pa bai sai, bo ke pega klenku pa e kasá, pa e amiga, pa kua ke sea, bo ta yama Max Sumterstraat te maka e mion pegadó di klenku na Boneiru ta Max Sumter. E ta keda na Kaya Charles Beukenboom number sinku. E su number di telefòn ta di shete sero sero shete dos kuarenta i ocho. Bo por yama Max di djaluna pa djabièrnè, djaluna, henter siman, di djaluna pa djaluna. Shatori mainta, merdia, atardi, anochi, den mardugá, ki ora ku bo ke, Max ta kontestá su telefòn. Kòrda bo, Max no ta pega kantidat di klenku, pero e ta pega nan ku kalidat. Anto, si bo bis'el ke ta mas dushi ku suku, e por baha un tiki preis pa bo. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atende bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gasto ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Ku Rocargo importá bo karga ta fásil i lié. Nan ta situá na Kaya Industria 12, telefon shete djeshete ochenta i nuebe 22, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. Nui no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter, Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ay malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, god zeg. Oh, housi moxie. Ay ay ay, dushi mes hombu na unda na Mala Surinaamse Etens ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas Surinaamse Eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, cu e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike cu su garoshi para trempan den oranan di atardi, cla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigo Jerry Frans. Bo mesa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló cu ta bisa, Che, saca mi wayami. Mi cu e oló aki hombu. Con ta yu, holó malu di bestia putri carni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di vra vra vrum vrum, ba pidié. Vra vra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi kòsna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta sali vra vra vrum vrum, ba pidié. Vra vra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali vra vra vrum vrum. Ra ra ra, ta kiko e fruta ta. Ra ra ra, ta onchi ta gust'é. Ra ra ra, ta kiko e fruta ta. Ra ra ra, ta onchi ta gust'é. Ta giro a bin cune Cristo morador a invent'é. Grupo Eso ta toke, pa huntu nos bail'é. Ate! Ra ra ra, ta kiko e fruta ta. Ra ra ra, ta onchi ta gust'é. Makochi te maskota di Mangoli Cream. Ate! Ra ra ra, ta kiko e fruta ta. Mi tende! Ra ra ra, ta onchi ta gust'é. Ra ra ra, ta kiko e fruta ta. Na metro be! Ra ra ra, ta onchi ta gust'é. Muchanan awe te di e Mangoli Cream. Ban kanta ripití, Mangoli Cream. Muchanan awe te di e Mangoli Cream. Ban kanta ripití, Mangoli Cream. Mangoli Cream, Mangoli Cream. Grandi i chikí ta gusta Mangoli Cream. Mi di Mangoli Cream, Mangoli Cream. Grandi i chikí ta gusta Mangoli Cream. Si bo tin gana di sabore'é, bo tin ku yega bini be. Si bo tin gana di sabore'é, bo tin ku yega bini be. Kristu bon wardador, so bo ta hañ'é. Kristu bon wardador, so bo ta hañ'é. E ta come bon, e ta baha bon, traha di ijscream of di un boli. Muchanan gust'é, jeugd no por sin dje. Of ki ta gust'é, Makochi tin e baile. Giro bin kuné, bo skol a invent'é. Lora ta gust'é, Boneiru ta stim'é. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Comiendo un cierto porcion di fruta y berdura tur dia ta yuda preveni sobrepeso y malesa cronico. Ban come fruta y berdura tur dia. Sembra awe pa cosecha mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki semi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 12 di juli. Awe cu gran placer mi tin den studio cerca mi yu di, nan mi ta bis'e mi ruman, ami di bolte, ami di ruman, nan di ta ruman blanco, mi ta bisa ke ta ruman di color scur, pero ami di ruman blanco di dje, di Chela Jacobs. Ñetu di mi gran tutor, mi tata, ku ora mi a yega Boneiru 45 aña pasá, e ta esun ku a remplasá eigenlijk loke ta ta mi tata na Kòrsou, ku ta don Cerilio Odulio Chiro Emerenciana, e stòf di Wamari. Esei nos a konosé komo stòf di Wamari. Su ñetu, Semio, yu di e konosido Juan Jacobs, ku Chela ta seka nos den studio be pa nos be kombersá kuné su desaroyo komo yu di Juancho pero su desaroyo personal. E ta kompañá ku su señora esposa i nos ta be kombersá kuné pa purba. laga abo efo i foral e hóbennan komprondé ku ora bo tin un talento kiko ta hasi ku e talento ei bo por desaroy'é na máksimo grado pa bo ta eksitoso, ki ta e sosten ku bo mester pa bo komo hóben pa bo por logra esei, sosten di kas, sosten di komunidat, etsetera. Enfin, nos ta bai kòmbersá ameno kuné pa nos tende pakiko e ta na Boneiru, pakiko e ta organisando un fiesta. Semi bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi tio Nochi. Tambe na Feliciano un bon tardi. Danki mi amas. Ayera mi tabata te caba sintiendo mi gewoon na cas. Danki pa e oportunidad den e programa pa ricibi nos. Anto nos ta ahi pa nos conversa manera Nochi bisa ameno. Anto mi ta ahi den cuadro di celebracion berdad. Mi ta bay haci cincuenta aña di edad. Anto loke ku mi a bisa ku mi ke mi ke selebrá e edat aki na Boneiru, pasobra mi ke selebrá sinkuenta aña huntu ku mi famia, e e e parti mas grandi ku ta mi ke men aki nan tur mi famianan ta, mi ta djakinan. Aki bo rais ta. Si, aki mi rais ta, nunka mi a lubidá di unda mi a bin, semper mi a keda ku mi ta representá Boneiru unda ku mi bai, anto esei tambe m'a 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 zòrg pa hasié. Anto te ku dia djawe bintitres aña despues mi ta na Kòrsou. Bintitres aña? Bintitres aña kaba, ta bai hasi bintikuater. Kasi mitar di bo edat bo a biba Kòrsou. M'a biba na Kòrsou, kasi. Anto mi t'ei, mi t'ei pa nos Papia, mi ta ei pa nos selebrá, mi a bin un siman promé pasobra ya Magic Sound ta un mi ke men un banda no deskonosí pa Boneiru, nos a hasi hopi den nòmber di Boneiru, nos nos a presentá hopi ántes, akinan tabata ta nos nos Base. Sí, nos base. Anto mi ke men di tur hende ta puntrando pa Magic, mi ta kere e Magic original, anto tabata na su lugá e ora ei pa mi selebrá. Ku Magic komo e parti di entretenamentu musikal den mi fiesta. Anto esei nos a bin p'e e ora ei. Bo ta kompañá un señora bunita. Sí. Claro. Bon, pa mi yama señora tambe bon bini i señora introdusí señora su mes. Sí, danki, danki pa e oportunidat. Ta great, masha poko bia nos taña chèns huntu den un entrevista. Boneiru, bon tardi. Sí, ami ta kasá di Semio, nos ta bai hasi dieseis aña huntu kasá, anto ku nos muchanan, anto ta great pa bin Boneiru, ami a bin despues sinku aña bèk, pero ta great pa bin bèk anto pa un okashon asina speshal tambe. Tras di kada un hòmber eksitoso No, sí, sigur, sigur, tin un sigur, muhé. sin duda. Ta bèrdat? Un pal di muhé tambe. Sí, un pal di muhé. Sí, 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 sí. No, no, durante e kombersashon lo mi ke bo bo kuminsá pensa tambe kon ta pa un muhé biba kasá huntu ku un artista. Sí. Ku su bida ta no na kas, na muru, su bida ta bou di hopi wowo di otro muhé. I tòg pa bo dominá e, e, laga yam'é na hulandes, e jaloersheid. Pa bo ta jaloers, pa bo ta selo, pa bo konfi'é, etsetera. Nos lo bin papia riba esei tambe, pa hende tambe komprendé kon un bida asina por keda huntu sin tin mester kibra. Magic Sound, bo a bisa mi ora bo a drenta pa mira mi signo di AFBW, e lo da bo nostalgia. Sigur ku si. Nostalgia di bo papa natural. Sigur ku si. Ora mi pasa e kaminda Nikiboko Noord, mi ta bisa nan tur bia e gebou ei ta historico pa mi. E convento di fraternan bieu. Exactamente. Ta einan e kantoor di mi tata ta ta, pa mi bisa e ora ta AFBW di mes. Anto varios bia despues skol keme varios dia mi tabata ta einan paso ora skol kaba mi tin ku bai seka mi tata anto ta einan ta su kantor einan mi ta hasi huiswerk einan nos por a hunga mi ta kòrda e regenbak ku tin ora bo wak dor di bentana mi ta kòrda e kaya eibou mi ta mi ta kòrda tur kos mi ta kòrda e palunan di wayaka eifo ku tur e lusnan den dje ora tin aktividat kemen di. Eigenlijk m'a lanta ku festivamente mi no gusta blas, mi gusta lus. Manera nan ta yama awendia string lights, Sí, ok. anto party lights, anto ta esei pa mi ta fiesta. Dikon AFBW pa mi ta ta tur kos. Ta kaminda mi tata ta traha, kaminda e ta risibí su trahadónan, kaminda e ta risibí su koleganan, mi ke men. Einan di welga, ora di welga. Einan di tur kos ke men. M'a lanta, m'a lanta mira i tende kosnan ku te dia djawe mi por bisa ku tambe ta mi base. Pasobra un ta, un ta dor di les so bo ta haña base, dor di mira i tende kosnan rondó di bo esei tambe ta un un base eigenlijk. Ehèmpel tambe ta duna bo les. Eksaktamente. Bo ta sa kiko ta bon, kiko bo gusta i kiko no di e tal akshon. Anto mi ta gradesido, hopi gradesido tòg pa maske ku tin bia ta sakrifisio tabata tin, awor ke bo ta mira ku e sakrifisionan ei bo a siña tambe fo'i nan. Ke mende no ta tin kos leuk i kosnan no leuk, pero e kosnan no leuk tin hende lo pensa ku mi no ke kos ei mas den mi bida, pero E kos ei tambe ta parti di bo bo fuerte, Desaroyo, bo fuerte. Sí, bo for, bo, Sí, bo, bo, sí, paso bo bo siña, forsa, sí. sí, bo siña kiko bo no ke den bo bida tambe i kiko tambe bo por ke bo siña fo'i e bon i e malu. Bo komprendé. Anto tin hende lo bisa, no, fe di e bon m'a siña, pero fe di e malu tambe bo ta siña. I bo ta sa ki bo ta pone den bo kami, den bo curriculum komo konan ku ta hala bo atenshon pa, ey, esaki no. Den dado momento bo ta rekonosé e kos ku bo no ke òf ku bo no tin ku hasi. Anto esei tambe mi ke men di komo mucha mi sa kiko kiko FBW por a siña bo? No, el a siña mi si. Bo a siña inhustisia? Kiko ta inhustisia bo di bo papa? Klaro ku si. Pasobra esei e ta para p'e Klaro ku si. Briga kontra inhustisia, kontra e klase trahadó. Si, klaro ku si. Por ta no den palabra, pasobra por ta tin palabranan asina grandi ku ami no por a komprondé kiko nan ta. Pero bo ta mira Pero nan a keda hang den mi kabes. Ku ora mi ora mi mira e palabra awendia mi ta lenke ku sierto situashonnan di e tempu anto bo ta bisa hey e kos aki mi ta kòrd'é. Bo a eksperensiá bo tata bai asta será pa trabou. Eksaktamente, eksaktamente. Kon bo a pasa e temporada? E tempu tabata duru pa mi, en prinsipio mi no tabata den ni na Boneiru. A bo ta na Boneiru? No, pasó, ma despues di mi Skol? skol, ke mi mester a bai pa skol sekundario, M'a drenta eerste havo na Boneiru si, pero m'a kita na mitad di ai bai studia na Aruba. No, m'a caba e eerste havo, tweede havo Bo bai m'a bai Aruba. Aruba. Si. Bo ta haña noticia, papa ta cay cera Si, pa e ta. motibo cu e ta lucha pa trahador. Claro cu si, anto e no ta cay dushi, No, claro e cu no ta no. cay bon, m'a cay den otro na Aruba, mi no por a studia mas. Manera sa bisa fatsoenlijk na hulandes, mi no mi no ta tin e e koe mas. Dus mi tabata ta eigenlijk m'a bai ku un famia ku no ta mi famia pero mi ta tin un amigu hopi bon den bario di Kaya Hulanda. Anto nan mester a bai biba bek ta un amigu ku m'a connect hopi kuné, famia Quant. Anto m'a bai na e momento ei m'a bai. M'a disidí ku mi ta bai biba Aruba pasobra m'a bai tras di amigu. Anto a bai bon den prinsipio pero den momento ku bo tata kai sera mi ke men di bon sa ki ta pasando bon sa anto den momento ei m'a wòrdu opgevangen dor di famianan mas serka. Dus ku hendenan ku ta ègt Aangetrouwde families. Sí, oké. Sí, anto ora mi bai biba na San Nicolas y no na no na Dakota mas. Anto, pero mi por a keep up cu e e parti ey. Mi mama bin, el a mira cu mi ta echt come bon mas, keseynan. Bo a cay di otro, un dip, bo a cay di un dip. Sí. Anto e ora ey, mi a bin bek Boneiru. Anto cu mi. Ora e ta cera. Ora e ta cera. Cuminsa bishit'e, wak e. Anto. Pa straño ku bo parse, mi sa ku mi tin akseso na tur loke ku tabata di dje, pero mi ta tin miedu di puntr'é ku mi por usa su ekiponan pa su. Anto un primo di mi, Karel Rosario. Ah, Karel, Sí, e tin. Sí, yu di tin. Ku ku mi tanta Frisia, ku ta e primo tambe ku mi lanta hopi pegá kuné, esun di mas pegá eigenlijk. Nos tabata tres primo. Pero despues e esun ku esun ku mi tabata mas pegá Pegá ku ta Karl. Karl, si. Oké. Dor mi ta kere ku nos ta mas pegá den bario. Sí. Anto e ta esun mi lo a yega serka dje mas fásil. Anto e ta esun ku a bai serka mi tata i bis'é, Tio Juan, si mi tin un koke ke puntra bo pero tin bèrgwensa. Tin bèrgwensa i puntra. Pero no ku ami ku mi tata tata van mi ta tin miedu di dje ni nada, pero tin bia bo ta manera bo ta respetá Ta tin un asina tiki ta. drèmpel einan si, un pida drèmpel. Dus el a hasi e palabra, el a pasa e palabra, anto mi tata di kiko esaki ta, di komo ta laga Karel puntra, pero ya kon ku bai bin maya akseso na e ekiponan, el a regel pa su amigunan, manera e tempu bo ta tin Chu Angela, bo ta tin. Joe Ma Joe Mar Marta? Joe Mar Su ta polis? No, no, Joe Martes ku tabata sí, Martes. Martes, sí. Joe Martes ku tambe nan ta tin e achtergrond ku nan por drecha speaker, nan por traha speaker, nan tin turntable, nan tin muziek, nan nan por hasi tur kos. Entonces ora ei seka nan mi por mi ta tin mag di di mi tata pa hiba e kosnan ku ta dañá ku mi tin mester. Anto nan a drecha e ekiponan di moda ku Mi por a kuminsá. Bo por a funshoná. Sí, e ora mi a kuminsá eksplorá músika. No bai hende nan. Mi ama bula un tiki leu den bo bida bai será, pero Juan, pa mi tambe ta sorpresa un momento dado, defunto Juan, pero mi ta yam'é Juan un rato. Sí. Un momento dado mi ta mir'é ta toka drum. Mi ta sa ke tin, e ta tin background musikal. Sí. E ta toka drum, mi ta mira bo san ta toka drum na Lac. Sí. Unda mi tin ku pone e periodo? Promé, natural ta promé ku e kaimentu sera òf ta despues? Hopi mas promé. Pasobra ku tres aña ama bula riba drum dor ku e tabata duna lès di drum. Na unda? Na kas na na kaya bo sa kaya di komo e tin ku yama einan Difi Difi bar. Ah ok, Si bai kaminda Gabur a biba un Gabur tempu si si. E kas pabou di dje einan ama lanta. Ok. Anto einan e tata duna les di drum. Ke e tabata duna les di drum? Les di drum, ke men ta drummer e tata. Ok. Anto vandaar ku mi ke men por ta un temporada la stop di hasié. No ta komprende, si. Pero e tabata DJ tambe. Si, pero tres aña abo ta, bo tambe Ku ta tres kuminsá aña di bati, bida. bo tambe ta bishi ku e pal ei. Exactamente. Dus m'a subi, m'a tende Down, Down by the River, pasobra ta e riba e tata train e gainan ku ta e mus, e, e. Laga nos pone. E sla. Sí, e muzik pa bo duna e sla di mas fásil pa un hende komprondé, oké, ban ban toka huntu ku e piesa aki. Dale ku e ta ta down, e kantika di bieu. Down by the river. Oké. I shot my baby. Hopi bunita. Ke men ta e piesa ei mas siña toka drum riba dje. Oké. Anto, ya. Tin kos ku mi por kòrda i tin kos ku nan a konta mi, pero tin kos ku mi por kòrda, mi por kòrda nan. E tokamentu ta afektá bo estudio? Bo sa duna, bo sa, bo bai menti lès, bo bisa, bo a namorá di di muzik, bo ta bisa, Mi a namorá mi di ke bai skol muzik. mes mas. Osea, no. Mi bisa ku mi no ke bai skol bes mas, anto mi por bisa tampoko ku el a stroba mi. Dado momento ku Magic Sound ta kuminsá ku tur eseinan, Nan a yama mi tata ku mi no ta bayendo bon na skol. Anto ku nan ta kere, nan ta pensa. Ku ta motibu di muzik. Si, ke men di ku mi tin ku sali fei banda, ku mi no tin ku hasi muzik mas, paso. Bo ta dediká mas tempu na muzik ku na bo lès. Si. Na motivá mi. Dus mi tata e tempu ya kaba hoofd di skol na San Bernardus, a bisa el a bai skol pa mi. Anto mi no por kòrda si ta. Meneer, mi ta papia. Kua kla, kua skol abo ta ta ori? Ami ta ta na SGB kaba. SGB kaba. Kisas si ta meneer Rolly Pourier, tin bia mi ta prefera di bisa meneer pasobra mi no sa ken ta ei mas i ken no ta ei mas, pero la mi bisa meneer Rolly Pourier. Ken tabata director e? Si, pero mi no sa si ta kuné e reunion ta ta of si ta ku adjunct of so ever, pero e pregunta ku a kaba e reunion di e momento ei entre mayor i e docente tabata ta, ok. Ta seme su ta bai malu na skol? Anto e tata, no, ta un par di mucha mas den klas ku ta trek op kuné. Anto el a puntra nan, ok, den kua banda e muchanan ta toka? Anto einan e reunion a kaba. Ok, paso el a para semper mi tras si ku mi talento, mi ke men e sa kon e forma ta ta. E sistema ku a bin despues ku nan ta bisa di skol di fundeshi. Ku no a resultá mas ei. E mi tata, ku tur rèspèt pa tur hende, ami por papia di dje, el a praktiká e ko'i semper. Di laga e mucha sali for di e mucha su interes, for di e mucha su talento, i no for di su su skol ku el a siña. Sí, no esei so, pero laga nos pone, e tabata laga un mucha ku por ta no no a komprondé un un stòf, un un di e Un lès, proyekto. sí. E tabata dun'é chèns pa e hasié over. I el a duna varios bijles sin cobra na hobennan cu por ta no a comprende e cos Durante dia. den e dos siman, pero el a pone comprende den un luna si. I mi ta kere hendenan cu sa, mi ta kere hendenan cu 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 Conoce. muchanan cu a pasa den e por Lo por testimonia. Lo por si, lo por testimonia. Ok. Bo ta. Semper tabata splika unda el a lanta. Juan tabata biba den e kas kaminda tabata Club Uruguay. Ok. Esun ku bo ta bisa Juan di Gaburi. Si. E ta yama Club Uruguay. Si ku nan un ta yama kori, no korigí, ta yuda. Hopi great. Hopi great. Tio ta bisa. Ah, tio ta bisa. Ok. Si. E ora boso ta kuminsá toka. Si. Ah, tio. Ah, Rudy Jacobs. Si, si, Rudy. Saludo pa tio Rudy. Saludo pa tio Rudy. Sea tio lo por bisa hopi kos. Pasobra mi ke men di e ta e ta un un hende grandi anto el a mira kosnan i por ta ta kòrda kosnan ku mi mes no ta kòrda. No, ta lógiko. Si. Pero ta poko poko mi ta bai den bo bida. Desde un momento dado bo sa bo ta toka anto pa mi pa mi bula un tiki pa nos nos gana e tempo tambe ta lanta magic song. No, laat mi kuminsá. Boso ta toka na na ku ami ta kòrda tur na lak. I ai nan e nòmber ta eksistí kaba? E ta ta eksistí kaba. Dikon un el a sali? E nòmber ei eigenlijk den un grupo di amigu, pa mi tambe papia un tiki kòrtiku pasobra e historia ta un tiki largu, e ta tuma años. Un grupo di amigu enkabesá pa ami ku Giovanni Mercera. Giovanni chikí ku toka piano? Sí. Nos ta lanta, ami ku Giovanni a lanta Magic Sound. Nos konosé otro promé ku Magic Sound. Giovanni a siña mi mi promé sla di aginaldo den bario di Kaya Hulanda. Einan ami ku Giovanni. Sí. Dus nos dos tabata interkambiá lokual nos sa musikalmente ku por ta p'e tempu ei. Ta hopi of por ta no ta hopi, kon ku nos ke mir'é, pero ta den nos desaroyo. Anto nos a pone primu aserka, amigunan di skol, ta tin diferente konstelashon, pero e kos a kuminsá kaminda nos a bai toka na aña 88, promé di mart, na kas di defuntu Robertico, Robertina Engelhardt, ku ta wela di e un di e entregantenan di Magic Sound. Diesinku aña bo tin ahora? Ablief? Diesinku aña bo tin. Mi ta konta liga. Diesinku aña bo tin ahora. Si, si, si. Dus mi ta tin diesinku aña, mayoria di nos, Giovanni tambe, mi primo si un tiki mas grandi ku nos, por ta dieseis, diesshete aña. Anto einan e kos a kuminsá. Cheinan nos a nos a bai lak. Cheinan nos a bai lak. Ke be tempu E tambe. mesun temporada eigenlijk. Ora bo ta na lak Giovanni tambe ta toka hunto hunto kaba? Si, si, no, segun, si, Giovanni tambe, sigur ku si, sigur ku si. Ki ora Samantha ta drenta? Samantha ta drenta mas despues, segun mi caminda cu, pasobra segun mi, pa mi menciona un primo di mi cu yama Artemio Engelhardt, Enigma Abrahams tabata canta. Hunto cu Magic Sound. Hunto cu Magic Sound. Despues dje nan e se nan a pasa pa bai studia na. Afó? Si, afó, Hulanda, segun mi. Unda nan a kasa i keda kasá te dia djawe. Ke men di dos músiko di dos entregante yòn di ta sali for Magic Sound, nan ta bai biba huntu, nan ta nan ta namorá laga nos pone, nan ta kasa i keda kasá te dia djawe, si. Kual mi ta apresiá un mundu, pero segun mi einanan Nos no ta tin mucha moe demanda mas. Mi mi no por corda si Samantha a canta hunto cu Enigma, segun mi no. Pero si tin nan lo corigi oki rato. Si, si. Anto einanan segun mi Samantha su rol a bin aden. So Samantha mes no a cuminsa cuminsa den mi trayectoria cu banda. La mi bisa banda pa mi no bisa Magic Sound. Pero sigur esun cu haci e impacto. Ken a descubrie? Abo, bo tata? Ami mes, mi a descubri Samantha fe hopi yong, pero n'e momento ey mi ta sa di su talentonan caba. E semper un tiki timido, pero el a bin cay na su lugar caminda cu e merece y a haci henter e estrago pa Magic Sound. Na un momento dado Magic Sound ta bira popular, bo tin cu toca regular, banda, fiesta, unda cu ta. Bo mester e sosten di tur kaminda. Sí. Atrobe por ehempel di skol. Sí. I di bo mayornan tambe ku ta bisa bo tene toka ta pret pero kòrda riba bo skol. Sí. Bo ta kaba bo skol? Ah, m'a kaba e mafo e ora ku hopi dolor di kabes, mi tin bèrgwensa di bisa. No, no, no bai por bèrgwensa. Sí. Anto despues m'a disidí ku mi no ta bai skol, pero despues m'a bai purba tòg kaba e havo. Anto m'a hasi un staatsexamen via LOI pa mi haña e diploma di havo pasobra dikon pa bo bai conservatorio bo ta tin mester di havo. Esei ta den bo kurason bo ke bai bo kere bai Mi kere bai conservatorio cual nunka mi no a bai No no mi sa ok pero esei ta bo deseo. Si pero m'a topa conservatorio den mi kaminda rond Tur kaminda den mi trayektoria paso m'a mak mei ku Dimitri Frans ku ta esun ka siña mi tur kos ku mi sa ku mi por a desaroyá eseinan i bira tòg algu i naturalmente mas artistanan i tokadónan ku den e trayektoria di musikal nan si a sigui konservatorio dus nan a pas'é over pa mi anto asina m'a sigui desaroyá m'a sigui desaroyá si. Pakiko bo ta bandoná Boneiru? M'a bandoná Boneiru pa motibu ku eigenlijk m'a yega un kaminda ku Boneiru eigenlijk a bira chikitu, la yam'é, la mi yam'é asini. Mi ta ke kosnan mas grandi ku no tabata tin akinan. Anto Kòrsou ku ta esun di mas serka tabata e promé opshon. M'a bandoná Boneiru ayera tambe m'a bis'é den plan di era outéntiko di Kòrsou. Splika mi si kon. Era outéntiko a kumpra mi i mi rumannan pa nos bai Kòrsou. Ta den era bo a kuminsá? Ei, esei tabata e plan. E plan pa Kòrsou. Ah, e plan. Era ta bisa bo, era ta bisa bo bini serka nos. Si, ma stòp Magic, mi ke abo, mi ke bo ruman ku ta toka bas, mi ta mi keda e mi ruman ta Miguel, yu di en feliz memoria Rufin. Rufin, si. Si, tur su yunan ta musical. Si, tur, tur, si, si. Dus Miguel ta un de, esun di mas chikitu ku nos a adoptá. Anto el a bin forma parti di Magic, el a bira un yu na kas, el a bira un ruman. Anto nos a tin Samantha e ora ei, ku lo ta esunnan ku mester lo a bai Kòrsou. Bai forma era. Bai huntu ku era, ku tambe ta tin su kambionan e tempu òf kier hasi su kambionan. Pero yegando Kòrsou, hasiendo tur e ehersisionan ei, laat mi bisa asina, i tur e sakrifisio, nos a yega Kòrsou, anto e plan ei a kibra. E no a kristalisá paso den e tur e trayektoria ei e músikonan di era disidí, no, nos tòg no ke tin muhé den banda, anto nos no mester bajista tòg paso nos ta bai usa ekis persona komo bajista. Anto e ora mi di ku nan, no. Pero si ta esei ta e plan, e ora bo san por haña ami tampoco. No, tres ta bai tres. Pasobra ami si lo ta ta, lo haña e lugar como drummer, anto mi ekiponan lo a bai forma parti, e ekiponan cu mi ta tin semper lo a wordo usa, anto ya esei lo tabata mi beneficio na mi yama asini, pero e no a bai door. Bo ta solidario cu bo dos compañeronan? Claro cu si, pasobra. Nos tres of niun? Ablief? Eigenlijk Sí. bo palabra ta nos tres of Nos niun. tres of niun. Pasobra mi ke men di ma ma stop mi banda, ma stop nos desaroyo ku tur kos pa mi bin anto wai dikon e kos aki eigenlijk. Ba keda ba tuma era na malu? No, nos no tuma otro na malu pasobra ami ta tuma yuende na malu, ami ta biba ku e situashonnan anto mi ta bisa tur kos tin un motibu ku nan ta pasa. Ok, nos no a bai na malu ku otro, mi tin mesun respet pa boy. Mesun respet pa en feliz memoria Ju Black ku a kaba di pasobra ta ku Ju Black m'a sinta. Pa dil si. Ma komo di ora m'a yega tambe ku el a e ta tin ku duna mi notisia ku e musikonan a disidí otro m'a bis'é ok e ora ei e e e preis ku a wòrdu pagá pa esei tambe ya ya bo no ta bèña mas. No, no komo di. E kontrakt no ta e kontrakt ku nos a firma anto tur kos a bai otro a di ku mi. Ok, fine. Mi ke si pa bo yuda era un par di dia, anto un temporada, cual mas si tambe pasobra mi ta hende di e hende di no, awel leu mai bai cu bo cos. No, mi a mi a yuda un temporada cu era autentico, despues nan a sigui nan nan trayectoria. Despues di trayectoria di era tambe a bin mas cambio cu a bira e era djawoki cu ta eigenlijk e era original cu tur hende ta aprecia, ami tambe. Mi ta kere e era ei no tin cu cambia hamas y nunca, ta e era ei tin cu sigui Primero ta cuminsa eigenlijk e caminda nobo di Semio. Y Magic Sound na Corsou. Na Corsou. Si, cu otro musiconan. Ki mehor bo ta dicidi lanta Magic Sound na Corsou? M'a disidí no, mi ta sa mas ke mi tin ku hasi eigenlik paso mi m'a pensa ku ok kiko mi ta bai hasi awo ta mi na Kòrsou sin pa riba sin pa bou paso mi no tin banda mi no konosé niun hende eigenlik anto e ora ei a bin un komersiante ku a tuma Magic Sound over el a tende e historia ku mi sa na Kòrsou Boneiru bo ta tende tur kos anto na e momento nos a kuminsá e trayektoria. El a bisa ora e ta bai para bo sa atras. Si, pero mi ke Magic Sound e ora Si, si, e ta wele mi hinka sèn, pero mi ke Magic Sound. Si, el a hinka Magic Sound, e tabata e ora ei legalmente, manera nan ta bisa wettelijk, e tabata e propietario nobo di Magic Sound. Ok. Kòrsou. Di Kòrsou. Na Kòrsou. Si. Ah, bo di ku hasi distinshon ei si? Si, klaro. El a bira Magic Sound Kòrsou. Si. Si, Ok, pasobra no ta ora, bon pa ora mi nos sa. bisa, ora mi bisa awoki ku mi ke hasi algu ku Magic Sound, mi tin ku bisa ku kua Magic Sound dikon. E Magic Sound di Boneiru ta di mi, di mi, di mi, di mi, di nos, di nos, di nos. Ok? Ok. Si mi ke hasi algu ku e Magic Sound di Kòrsou, semper mi tin ku tene kuenta ku ta tin mas hende i mas stakeholders, manera nan ta bisa. Korekto. Anto, un ta asina asina bo ta hasié, anke ku e doño a bisa mi, Lo no, tende e ta ki, fleksibel, si. el a bisa mi, tende ki. Magic Sound ta di bo, ta di bosnan. Ma para p'e si awoki ma sluit e af na Kamer van Koophandel. Si bo ke hasi kiko ta ku bo ke hasi, hasié. Pasobra Magic Sound ta di bosnan, e no ta di ami. Mas, ok. Bo komprendé? Pero bo tin semper un kompania anto ku tin hende ku ta pensa, no, Pero mi tambe a hasi algo, mi tambe a hasi esaki, mi tambe a hasi esei, mi ke evita, si. Bo ora bo ta na Boneiru awor aki pa nos komprende bon bo ta ku Magic Sound original. Original. Magic Sound Boneiru. Original, yes, Oke, yes, yes, oke. original. Dus mi por konta hopi mas di esei, pero esei No, esei ta a kaba dado momento tambe el a I para. esei ta eksitoso tambe. E tabata hopi eksitoso, super eksitoso, pero dado momento el a para pasobra e e propietario aki tambe di varios negoshi na Kòrsou e mes a bisa ku su bida n'e momento ei e ta bai dediká na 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 pone su mes tambe e ta kere ku Magic Sound ta fit mas den e lokual ku e ta hasiendo. Wak, komo propietario bo paña bo ku den bida ku kaminda ku kosnan ta up and down. Ta tin su downs e di no mi ta trek Magic Sound bai abou kuné, hasi lokual ku bo tin ku hasi, nos ta distansiá na bon, anto e ora ei. Pero bo tin ku lanta òf bo ta tuma e kompania over? Ma mi lo ta tin ku tuma e over pero mi no ta tin, wak, tin vários kos ku mi a hasi manera nochi ta bisa robes. N'e momento ku e propietario aki a tuma e ròl over, m'a bende tur lokual ku mi ta tin. Tur ekipo ku ta di mi, trùk, mi ta tin. Tur loke bo ta tin. Tur kos mi ta tin. Pero. Awor di wou kuminsá di N'e nobo. momento ei si, n'e momento ei nos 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 ta tin tur kos tambe bèk. Dikon? Nos a bai Alemania, nos a kumpra, Alemania? Kon nos a bisa? Duitsland. Si, Alemania. Si. Nos a kumpra tur ke men di. Magic Sound ta tin e kosnan di mas estabragante i di nivel mas haltu den teknologia. Musikal. Si. Yena trùk, yena container manda Kòrsou ku mi ke men de todo. Bo mester bo ta kontentu p'e tempu i no, mi tin e kos, pero tin bia bo ta pensa ku, ey, e kos no ta pa semper pasobra bo no ke pensa esei. No kobre. Pero e ku e bin kaba, anto ami a bende tur lokual ku mi ta tin, dus mi ta tin ku kuminsá di nobo. No kobre. Bo comprende? I basie. Masie, masie ku hopi doló. Di mes bo bida tambe ta bai otro na e momento ei. Bida familiar no kana manera tin ku kana, separashon, bo ta bai riba bo mes, bo ta bai ful ful abou pa bo krese di nobo. Anto einan nos ta un otro propietario pa Bo bo ta esun ku ta eksperensiá you go through the deepest of the valley to taste the glory of the mountain. Zeker. Esei no hasi sigur sigur. Anto e shon wan di mi a konosé mi, e ta kantante tambe. Anto el a konosé mi den mi manera sa bisa den e deep di e valley. Si. Anto einan nos a krese huntu dikon mi tabata tin Real Magic ku a lanta pero djis un ratu ke men di tabata tin mas propietario ku kos pero dado momento mi a mira ku Mi mester niun hende eigenlijk pa hasi e kos ku mi tabata tin. Ta mi mes i ku mi famia, ku mi tata a hasié. Dus, ban bek kuminsá na sero. Anto Bai na rais bek. Sí, m'a kuminsá mi mes. Nos a kuminsá un banda ku yama The Just Chill. Ami ku ne sin yu. Anto einan nos a kuminsá krese bek. Nos ta tin un un meneer prope no, propietario no, e ta manehá den un kasino ku yama Jean Coco. E ta ruman di Wano. Ah, Wano ku ta kanta soul, e ta kanta gospel. E di ku mi, mi ruman, loke mi por duna bo, ya pa bo no tin no di hür, anto ta un apresio masha grandi mes. El a duna mi un par di speaker ku mixer ku kosnan ku e ta tin pará na kas. E di ku mi, bo ta paga mi esaki tokando den kasino, ora bo kaba e ta keda di bo. Tokando den kasino. Si, tokando den kasino, anto asina nos a nos a pega mas i krese. Kon amor di un hende pa otro ta surpasá. Top, ta riba den tiki bruto bo ta come, topa un amo bashi, un amo te abao ya den e suela. Pero toch bo curason ta bisa, e esey ta, bo ta mira otro cos den dje. Ja, Un ta ami ta, seng, un ta. no, ami ta kere if it's meant to be, it's meant to be, ta asina e ta. Anto berdad mi a hesé mi cu nada. Sí, te hesé mi. Anto mi ta tin mester di hañ'é cu nada. Ami no a lanta tampoco asina cu Cu cos. den un cas cu mester tin nada. Mi mi mayornan tambe a struggle y lanta nos bon manera nan mester a lanta nos. Ke men pa mi mi ami nunca no a lanta cu ey mi mester a haña un homber cu placa pa bruto bisa Sí, no, sí. pa cria mi, no. Anto ta huntu nos a siña, mira mi mayornan tambe a siña huntu, dus ami tambe lo hasi mesun kos den mi bida tambe. Anto nos a konosé otro den músika, pasobra mi tambe ta kanta, anto asina nos a klik, anto Abo tabata sigui bai. un kantante solista òf tambe di banda? No, ku banda, ku banda. Kua ta Mi a tabata? kanta na Hulanda ku Jersey Senia, Geo kompleto, anto ora mi a bin biba Kòrsou, ku tabata na 2004, mi a bin biba Kòrsou, e ora mi a bai kanta ku Chispa. Ok. Anto asina nos conoce otro Otro, eigenlijk ok. den Chispa. Y boso ta forma un bida? Sí, despues nos ta forma un bida. Di cual e famia tin awor? Awor ki tres yu. Tur ta homber? No, dos homber un muhe. E mayor Muhe ta? ta meimei. E mayor. Sí, e homber ta grandi, e homber prome, Pero despues un su muhe edad, caba. diesdos, diestres? Diescinco. Esun Diescinco mas aña, grandi e ta tin mayor. diescinco, e muhe tin diestres, anto e chikitu tin diesun, bai haciendo diesdos. Mi a bisa bo na cuminsamentu, con con ta un muhe Ser femenina biba ku un artista. Sí, mi ta kere Ku ta do. sali tur anochi, of no tur anochi Sí. no, pero regular e ta afó, e ta Sí, bira popular, sí, sí. nan ta rank'é na su karson, na su kamisa, Sí. nan ta yam'é, nan ta Ta app, wara mi ke ke pali topa, mi ke topa, drumnan. mi ke topa, mi ke topa ku bo, e di masha gana di mira bo, bo kisas pa mala suerte bo ta lesa un dje app nan. Bo ya. Kon, kon, kon un bida asina ta? Ba, mi ta kere mi. E privilegio ku mi ta tin den e dieseis añanan pasobra mi tambe ta músiko. Anto mi sa kon e bida ei ta. Dus mi tambe a mi tambe tabata den kaya. Komo músiko yòn mi tambe tabata den kaya. Dus mi a mi a militá sierto momentonan ku Gio, ku Champagne. Na Hulanda bo ta mira e kos ei. Dus bo sa tambe ku ei tin. Tin momentonan kaminda tentashon t'ei, anto kon bo ta handle kuné? Amba mira bidanan kibra, bida di musikonan kibra dor di e kos ei. Pero e echo ku ami, mi tambe ta musiko, anto mi ta mir'é e ora mi ta mir'é di un otro un bista tambe. Mi ta mir'é den bista ku ei e hendenan ei tin deseo den e hende ei, pero anochi ta bani bo ta drumi shon. Dus. Si bo bai preocupa bo mes, mi ta bisa sino cu mi no tabata preocupa. Bo ta di pone di di ki yalurs? Si, den begin si. Awendia por ta no mas. No, no, mi Paso sa, bo mi ta sa. pensa cu, ey, waarom eigenlijk? Pero ora, ora bo ta yong, mi ke men. Si, si. Bo ta di momento cu e mucha muhe bo ta gana e ranca su cabey, mi si laga mi, laga, Bo laga. ya niet zo erg tampoco, pero si. Basta wak. Kita Sí, fechi no, ora. así ni tampoco. Ok. Que me, mi, ora mi yega cas, pasobra mi no ta hende Anto di bo ta hasi regl'é bochincha kuné. riba cas. Ora mi yega cas nos ta papia No, mi cos ta compre. nechi. Bo debe ser bisa tu cos Sí. Bo ta dis pa bo laga na No, sí, pero sitio atrobe digno. e, e, mi sa ke no ta, e no ta fácil di mi awena di bisa, e, e, como bo biba ku músico? I ta of bo ta konfia of bo no ta konfia. Ke men si bo ta den e bida kaba no ta bo tin ku pone bo konfiansa ku e hende ta bai toka, anto e toka i ta un trabou e ta. E no ta un un fiesta. Tin bia manera awor aki mi ta bisa así mi ai no a pasobra abo ta bai bai gosa anto ami ta na kas. Mi ta bisa pero ya abo tambe tin ku bai pero kòrda ku no ta gosa mi ta bai gosa si ta tra mi ta bai tra anto mi ta bini kas bèk. Anto esei eigenlijk bo tin ku keda kuné komo konfiansa anto Ami ta bisa tu ey ora bo bai bo ta le bo ta le mane hopi bon koló nena y wak bo a bisti bo renchinan tambe mm. Hey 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 ta ki ta ki intencion bo tin awe. Pero aan de andere kant dan denk je ook van ey ta bon ku tin ta mira ainda si no pasobra mi kasá ta konta ainda. Mi Bo kasá baranka konta ainda den kara. Bo baranka den bida? Si claro sigur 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 komo mama di mi yunan komo Wak, e tin e loke ku mi no tin eigenlijk management. Mi mi no tine paso mi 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 ta bisa mi no tine paso mi no ke tine of paso mi no por. Mi ta bezig ku asina tantu otro kos. Ah, e ta administra bo kos Si, pa awoki afor. sigur paso. Mi ta sintiendo, danki Dios, un kresementu bèk. Ok, paso dado momento bo ta tin pandemia. Sí, pero tur kos ta kai. Sí, pero promé ku esei tambe e trabounan no ta manera ku nan mester ta, pero awoki mi ta kere Gems Caribbean ene nan tin nan tin mester di dje. E lokual ku mi ta hasiendo ku Gems Caribe aki no ta no ta un kos nobo, ta loke mi a hasi semper, asistí. Yuda, fia, duna konseho na tur loke ta arte i músika. Anto e hendenan dado momento nan ta kuminsá mira ku, ey, bèl Semio no, ey, bèl Semio, kiko músika, problema, e e nos tin, mi a pone dos grupo, dos kabesante di banda huntu, nos splika nan kiko ta pasando. E no ta mi trabou, e ta trabou di. Porque nan ta tin konflikto ku otro? Sí, banda ku banda. Ami mi no por mira e kos ei. Mi no por mir'é mes. Pa ami si dos banda ta riba stage, te asta bo tin ku palabrá, ey, abo tambe tin tal den bo repertorio? Bon, ami ta toka e, abo no, abo ta toka esun e ora asina ei. Mas si akinan. Pasobra mi no por mira ku dos grupo ku tin ku bai alegrá bida di un grupo ta den konflikto. Bo ta forma einanan eiden bo ta forma tenshon. Bo ta manda vibe negativo. Si, e vibe wak bo. Bo mester ni papia, e solo e vibe spiritual ei ya caba ta ta manda. Ta daña henter e ambiente. Si. Bo comprende? Anto p'esei e ami ta ami ta esei mi ta para p'e dus mi a pone nan gewoon hunto puntra nan kiko ta pasando eigenlijk. Awor mi ta pone esun ta graba cerca mi esun tambe ta graba cerca mi. Bo comprende? Awor mi ta mira ku e musikonan meta bon ku otro pero e kabesantenan bisa kiko dikon no por eigenlijk. Anto pone nan papia ku otro i yega na si na pas. Dikon pasobra esei mi ta konsiderá mi mes un un asosiashon musikal laat mi yama asina. Bo comprende? Pero tin bia bo por papia komo tal pa bo no trese konflikto di no ata un asosiashon di musika tin. Pero ami ta asina mi ta funshoná. Un meneer ta pèrdè den un toká ke ta tin tur su speakernan paso pa kasualidat nan keda sin bis'é ku ta shen binti la in keda den shen binti kere ta shen dies bula tur kos. E gai ta bin seka mi bo por hür mi mi sa komo músiko kon difísil ta ora bo tin ku hür kos anto aki tres siman ora nan por drecha e ora e piesanan yega ku e drecha mi ta mi ta Kaya mi ta paga te e dia ei. Mi di kuné no. Ma kabi kumpra dos speaker ku un mixer nobo, bo tin mag di fia nan. Bo no di kobra p'e? No, mi di bo tin mag di fia nan. Reina bo ta las ora ya un tiki? Komo manehadó bisa tene bo tin ku gana bo sèn? No, pasobra mi sa kon semio ta. Anto ni maske eigenlijk nos ta den un konflikto e ora ei pasobra mi sa kon e ta. Ma komo digo? Dus Anto mi sa ku ora e fia e hende ei, despues, ya, e, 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 e grasia E ku ta bendishon, bin e bendi. despues ei ta muchu mas grandi ke lokual ke la I kaba bo di eksperensiá hasi. esei ta. Sí, sí. Mi di ku e meneer, Sí. bo ta fia nan, e úniko kos bo tin ku hasi, kuida nan pa mi por fia, pa mi Otro. por ouksiliá un Otro otro hende hende, ku sí. tin mester dje. Pasobra mi tin ho, awor ke mi tin ekipo, Mi ta bisa dan e joke ku ta kuné mi ta biba pero m'a krese asina tantu ku mi no tin kamin di buta kos. Dus. Dus esei ta bo ta ofresé awor aki? Bo ta hür aparato? Mi ta hür aparato, mi ta hasi esei, mi ta mix pa hende, mi ta. Pero den e kaso aki mi no a hür e ma dikon pasobra mi sa ku si mi bai E tiki sèn ku por ta e ta kobra ku si mi bai e no ta bai por anto e ta biba di músiko so e no ta bai por proveé sufisiente paso ora bon mi ta bisa hotel ey tende ki mi kon a kima awor mi ta kobra bo doshen èkstra pa mi por hür ok anto e meneer den e momento ku el a entrega mi kon nan bèk nèchi bon ku su kosnan ta bon awor en ora ku e por sigui el a na mi algu. Mi no ni habi envelop pa mi konta el a na mi algu. Paso mi sa ku e lokual ku tin den no ta lokual ku lo mi a kobra si mi ta Kere ba logra ora i kombiná semi artista kantante, produktor, kompositor ku un negoshi tambe pa loke ta trata aparato, ekipo musikal. Eksaktamente. Semi di ok. Semi komo artista musikal. Bida di artista na Antias, Kòrsou tambe no ta eksperensia. Bo por biba fe dje? No, no usa esun di hür. No, no, komo artista, komo kantante bo no por biba fe dje. Si bo ta un kantante so, laat mi wak kon mi ta bay papia. Bo bo mester tin un trabou. Bo mester tin un trabou aserka ku ta maske ta sinku be un par di ora pa bo kom si bo ke biba paga bo mes kas, paga bo mes outo, kumpra Bo bo mes gastunan kumida. mensual ku bo tin, bo mester tin un pida trabou Pasobra pa si ei. ta serka mama bo ta biba ainda por ta ainda Ainda bo ta ta pasa. pasa. Ok, pero segun mi awendia bo por si bo ta si bo ta hasi bo trabou si bo ta bon fama Bo por gana, bo por gana treshen, kuatershen i sinkuenta elo, bo bai, pa bo djis bai kanta tres piesa i un happy birthday, bo por gana e sèn ei awendia. Anto si bo ta asina famá i Ya, pero e bo hasi bo merkado no trabou, ta asina amplio sí, pa pero tur mi ke, tampoco. juist, Sí, sí, bo sa. como le por ta ta, por ta laga nos pone den tur ku tin ta kuater, Por, por òf sinku ta biba di dje. Ok. Ke men eigenlijk pa mi bisa bo no por ègt biba di di Laat mi dje. tende oyente. Oyente bo ta ria? Ah, bon tardi, Nachi. Alipio. Semio, bon tardi, kon ta bai? Bon, nos ta ei. Ku Alipio. Alipio ulu? Si. Ai, si. Komo ai Alipio? Bon danki. Famia, tur kos ta bon? Famia, ta Si, ta. aha. Bo tambe ta kanta, Alipio? Den baño. E dushi awo. E de ki mi ta kontento di mira bo for basta tempo, ke se asina kin por mira bo na televishon. Si. I mi ta kontento di ser konosí Ku señora na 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 television awe awe merdia aki. Konta ku bo tur kos ta bon, sigui dal bai. Danki Alipio, mi ke mende Alipio tambe a a des porque men tur hende eigenlijk tempo nan tempo duna nan granito pa pa nos ta e hobennan ku a krese i den Loke bo san ta awe. Si si si. Bon ok pasa bon tardi tur kos bon i kuida. Danki Alipio. Danki. Si si mi ta join bo nos nos lanta un banda den baño. Mi kanta kanta. Bo produkshonnan, bo por wak bek ku kon satisfakshon kuantu kos bo a produsí komo músiko? Sigur ku si. Loke mi ta yama danki semper paso hopi bia tin e tendensia di no ama hasi kiko ama hasi kua pero sin e kompañeronan ku mi ta tin semper e bon kantante e bon músiko e bon studio di grabashon e Mi por a logr'é. Bo mes ta areglista tambe? Mi ta areglista, compositor. Compositor, cantante Sí, awor ki mi ta gewoon full producer, pasobra mi mes ta graba tambe. Ok. Ok, dus pero mi ta contento cu tur e cantantenan, pa mi no cuminsa menciona No, no, nomber. pero mi ta bay pa loke bo mes a produci. Sí. Bo ta sinti bo Como cantante? Cantante, areglista, Sí, sí, compositor. no, no, sí, sí, mi ta, mi ta, mi a haci mi best semper. Esey mi a haci semper, zorg pa mi tin bon letra, pasobra como bay bin. Bon letra ta contagia mundo tambe. Correcto. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi. Dar bai. Aki ta pastor alias Barbas, Victor Yanga, ruman di broertje Yanga, Señor sa bo monde ke. Si, Victor, como la. Señor su tata a siña mi na school, Centrale School na Rincon. Ok. Señor mi ta desea bo hopi exito E balia bo hopi den Madison, anto na Lac, hopi fiestanan particular bo mesa. Anto bo conoce yo so, mi si conoce bo mo. Anto mi ta desea bo tur sorto di exito, lo mi ta ahi den concerto cu bo ta bay buta na Bonaire. Danki. Hopi bon. Meneer, sorry. El a cera caba. Ki bo ke bo Se, se, se. Victor ta tata di Danny Yanga, toch? No! Tio! No! Mi ta, mi ta, se, tio. Tio di Danny Yanga. Ok, bon. Pa mi, pa mi ta kla. E bek to kita rumai broertje Yanga. Ok, si. Rumai broertje, broertje Ah, canta, broertje ok. cantante. Si, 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 si. Si, Sigur broertje ku si. Ok. Pero Danny Yanga, mi ta tio di Danny Yanga. Aha, si. Ok, bon, bon. Bon? Si. Bo mesa, cuida tur cos bon pa bo. Ok, danki no. Mi ta contento di ser reconoci como señora tambe. Danki. Ok, danki. Mucho gusto. Si, mucho gusto. Den famia emerenciana, parti di mama, loke bo tin ta parti di papa. Muziek? Si. No. Emerenciana Di tur tambe? dos banda. Si? Si, den den Emerenciana tambe tin muzikante. E e kas kaminda nos ta biba of kaminda Tio Ton ta biba awoki. Si. Pabou di Emerenciana Hardware. Si. Ta tin kas di Shon Papa. E e einan ta tin Donde banda. No tata di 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 Shon Wanchi. Si. Si, kaminda si si si, Ta oké. tin un muzikante einan, ta tin banda einan. Nan. Di famia Emerenciana. Si, ke men Emerenciana nan ku ku ta riba kuerda, kitara, si, klaro no. Ma komo, oké, pasobra ke ke mi di nan wak di di kua rais, pasobra. Si, si, no, e ta e ta di tur banda si. Ah bon. E ta di e ta. Oyente bo ta lia. Anochi. Dal bai. E na bo invitadonan. Anochi e mucha hombre no. N ta yu di Chela Si, si, yu di Chela, si. Mi ta korekto? Si. Awel bo sa mi konosé muchanan aki for di tempu ku nan tabata mucha chikitu, ku nan tata pas na su restonan tabata siña nan toka. Mi sa segun mi ta bèrdat, si ta bèrdat mi ke pa bo bisa mi. Si, el a bisa, el a bisa, el a bisa. Korekto. Anto kiko ta pasa? Mas bo sa aprecio cu mi a tanto pa e y su señora, dos artista camina cu nan ta actua ante palabra aki mi ta bay pa mi haci mi trabou. E confiansa ey mi no ta gaña bo ta un confiansa masha grandi y cu nan ta cumpli cune. I ku nan ta mustra na e pueblo ku nan ta keda uní ku otro. Pasobra mi tambe tabata tin un kuarteto. Tja! E tabata un bida alegre. Si mi ta robes laga nan mes toka. No, dal bai di su di bo. Mi ta ki pa ku mala mucha bo. Awel, nan ta ta un bida alegre. Pero e kos ku mi ta gosa nochi kamina ku nan tin domina riba nan mes Hopi bon. i nan sa kiko ta bon i kiko ta malu. Juist. Ku nan por sigui e kamina bon. Ku nan por sigui e kamina bon. Yònkuman, no, meneer i señora, bosonan ta logra hopi. Hopi éxito ta bendicion di Dios lo drama riba bosonan. Da un mas despues tene un rato pa mi. Bo tende? Anto pasobra e e palabra ku bosonan a papia ei, mi ta gaña bo. Bosonan ta haña bendicion. Sigur sigur. Sigur Danki Ibi. sigur. Masha ducha danki e señora pasa un feliz tardi anto meneer yu di defunto Jacob pas na su restonan pero el a laga algo bon keda patras. Danki. Oyente bo ta lia. Oyente. Oyente bo ta Aló, lia. bon tardi. Dal bai. Sí, bon tardi, bon tardi na señor, su señora. Mi ta contento di tende con ya bo con bo logra no ta den bo carera musical. E éxito mi tin cu bisa pa bo sigui padilanti. E cos mas importante ta cu bo a tuma rol di bo tata over y sigui cune. Y ta asina ta e base cu mi ta bisa e. E tata ta cuensa, e yu tin cu tuma over, sigui cana cune pa su dia, ya bo ta un artista popular, abo cu bo señora, casi tur hende conoce bosonan, basa riba boso sistemanan cu boso ta trece musica pa e comunidad, ya alegra e hendenan y mi ta desea bosonan tur cos bon den futuro y tur clase exito. Pasa un feliz tarde. Hopi danki. Oke, danki pa e palabranan, danki. Abo por sigui bo tata of bo tata a duna be bo san yunan. Ta den bo san mes lia? Mesun kos. Tur? Yes. Tur. Anto tur ta nan ta bisa ami ta manera mi tata. Mi yunan ta mas manera mi tata ku ami. Si? Dikon? Si. Pasobra ami kon ku bai bin ainda mi tabata un tiki timido on stage. Awor ku mi ta papia mas paso mi tin kos pa papia i mi sa kon pa papia mas mihó ku antes. Pero nan a lanta, nan awor ki nan ta kaba, mane mi tata tabata ta. Bo nan ta los, nan ta mas los, nan ta mas bon. Si, nan ta los. Nos tin Zukeino ku a partisipa den tumba. E tin esa rei, rei tumba den ultimo ei? Esei ta su mas grandi. E grandi, si, e grandi Satchel a sali rei tumba na aña 2010. Mi kier sa, 2010. Anto nos tin Zukeino ku ta e mas grandi di ami, a partisipá tres aña den Festival di Tumba, anto. Di grandi of di No, mucha. Si, awor Sergio el a pasa esun den grandi tambe, no? El a pasa Sí, el a pasa pa grandi grandi. despues El a den stop, Canta sí. Mas. Sí. Anto Zukeino a sali dos bia promé finalista, ta claim e promé finalista. Ey. E di tres bia el a sali di dos. Anto e yu muhe ta baila, esei ta Samantha de Tweede. Ok. So ami no a ta, ami ami ta asina, ami ta ami ta baila si, pero No e e lokual forma. ku e ta hasi, m'a tra, mi ta bisa nan semper m'a traha yu pa Samantha. Ah bo. Pasobra e parse Samantha tambe, awendia awor ke ta un tiki mas grandi no ke pa bo yam'é Samantha mas. Ok. So e ta bisa mi yama Melody. Ok. Anto bo ta yama mi Melody. Pero e ta hasi meskos ku Samantha. Sí, no? Anto e yu hòmber ta mas chikitu. E ta por ta un tiki mas tímido, pero e ta esun ku ta mas interesá tambe den e e studio production ku Semio ta hasi. Nan tambe ta parti di bo studio production? Sí, paso tur kos ta na kas, no? Tur kos ta na kas. Ora bo yega na nos kas, manera Semio lately Mi ta kere la kuminsá realisá, mi ta bisa hendenan, si mi ta biba ku un otro hende, masha dia nan saka ami ku instrument, ku speaker, ku studio, spliká. Tin mas instrument ku tin stul pa sinta, no bo di papia. Asina ta. Nan exagerá. Letterlijk. Exagerá. Letterlijk. M'a komprendé. Letterlijk. Pero ya, esei ta bai kambia awor ki sinti mes. Bo punto mas grandi den bo bida artístiko? Anto e punto mas abou. Los no tempo ku bo bo ta bashita bo di mi ke men den bo bida artístiko ki bo ta konsiderá mi top i ki bo ta konsiderá esun ménos? Segun mi no tin top. Mi no ta kere lo mi yega top paso mi no ta mi no ta kla ainda. Tanten ku mi no bai mi no ta kla. Oke. E punto di mas abou E punto di mas abou Bo sa Mi sa si mi tin ku bisa Laga mi reformul'é. Bai yega di komponé músika ku ami ki for lo skucha, hey, e hòmber aki ta den un periodo down. Sí. Pasobra ma. Melankóliko, músika, un kantika melankóliko. Sí, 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 sí. Anto otro banda, Sí, sí, sí. esei sí ta tin. Sí, sí, klaro. Whatever ku por a pasa den Sí, bida. pasobra ma, ma kanta, mi a kanta e promé, e bida promé ku esaki, na mi manera, pero bo ta kant'é. Mi a kant'é na mi forma. Dus e la e e bida kaba e malu ei, bo a kant'é den un den un Sí, mi a kanshon. kant'é, mi a yega kant'é den dos kanshon. Anto, ya, bo di mes bo no ta kant'é letterlijk manera ke ta paso no ta tur No, no, mi ta kos comprende. sa, No. pero mi ta tin mi parti, e parti ku bo no ta spera ta ku dado momento e koe ta ta bai stroba bo M'a comprende. pa bo yega na e mesun punto ku nos ta papia di dje, pero atrobe no ta un lamento si. Ok, no. Ami mi no sa lamenta, paso pa ami. Les di bida. Les di bida. Anto mas siña, wak nan ta bisa sigui, di fayo bo ta siña. Ok, di fayo bo ta siña tòg. Awor, un hende ku sa dies, paso e no a faya pero el a siña dies kos. Anto ami a hasi shen fout. E no hasi fout nunka, ken sa mas? Abo ku bo shen fout a? Paso mi a siña shen kos. Korekto. Dus e sa dies kos, ami sa shen, maske ku mi a faya. Dus mi por ta lamenta ku mi a siña. Ma komo di? Dus nunka mi no ta bai den lamento. Dus. Ki ta ki tin pa futuro pa Semio? Pa futuro? Los for di produkshon. Produkshon bo ta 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 yama un tiki negoshi. Mi ta bisa esun di artista. Wak, loke mi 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 por toka futuro. Mi por toka futuro, pero mi por bisa si mi deseo ke men kon lo mi ke ta mayan. Mi deseo ta sigur pa mi legacy, ke men mi yunan, Bo herencia. por ta su amigunan sigui e lokual ku e kaminda ku ami ta riba. Dikon? Paso ma e fayonan ei no no tei awoki, ke men di mi por mustra nan e kaminda limpi, anto nan Nan tambe lo topa fayo, pero no nan esun lo topa fayo, no no esun e di bo dimi nan. mas. No e dimi nan mas, oke. Paso ta esei m'a trese fei mi tata bin, m'a comete mi fayonan, awor cu mi ta riba un caminda anto mi tin progreso. Mi ta bisa semper, keda para un caminda pa mi no ta un opcion. No, lo bay atras. Si, dus tur dia di nobo, si mi no a siña algo mes, awendia bo por subi YouTube anto bo ta bisa how to Pencha, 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 bo ta sa cualke cos nobo. No como di. No como di Mi por dus. plaats, Semio, kisas abo por yuda mi si ta terminologia musical. Bo ta un genero, bo tin un genero di musica? Cu mi tin un genero? Si, cu bo ta, cu bo ke coloca den crioyo, balada, mi sa, bo tin un genero? No, no, mi ta, mi ta all around. Mi ta, mi gusta tur cos. Un cos si mi por bisa, mi ta bisa tur hende semper. Segun ami e musico lo hala mi atencion cada bia cu bo toca e lanta mi fison e dale mes e no ta na mi mal beis ta un dansa. Un dansa? Un dansa. Un dansa. Un dansa tipico mane. Dos, tres minuto mas. Un dansa tipico mane un tipico boneriano lo toca. Un dansa asina ku e mes un koló di zonido ei. Bo tin bo tin kansionnan komponé riba e ritmo di dansa? Mi a siña un dansa, pero e dansa ta lanta mi mesora. Mi gusta dansa, dansa gewoon instrumental asina ei. Skuch'é Mi por sinta, mi por skucha dansa. Sí, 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 sí. 50 aña bo ta bay selebrá. Sí. Na Boneiru, ki dia? Ah, djasabra bo. Ok. Tur hende ta bon bini? Tur hende ta bon bini. Ya, mas si e komersial si ke men. Bo tin ku paga algu si. Sí. Pa komersial. Si ta djasabra. Ya. Bon, ta keda mi pa abo invitá bo hendenan pa bo fiesta. Pa nos Bon, mester. mi ta kere tur hende sa bay deze na unda e kos ta. Sí. Anto mi ta warda tur hende kumpra bo karchi, yega mas pronto posibel, anto e ora bin selebrá ku mi. 50 aña. Sí. 50. Pabien fecha bo aki, tur kos bon, Señor bo tambe, mi ta desea bo mesa tur kos bon. Nos ta mester papia hopi palabra. Ok, E bon, programa danki. mester bisa. Sí, danki pa e espacio un bia mas. Mi ta na cas ora mi ta ei, anto nos ta nos ta available, nos ta disponibel pa cualke ora atrobe conversa. Sí. Nos ta hacié. Sí. Danki shownan, te mañan cu Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.